In August 2014, Islamic State fighters captured the city of Shingal and the villages around it in Iraqi Kurdistan. Thousands of Yazidis fled for their lives. The Yazidis follow their own centuries old religion. The Islamic State group, or IS, consider them heretics. They captured thousands of women, the Kurdish Yazidi women held by them as slaves. This video appeared on YouTube in mid-October, around the time when these women were held captive. Experts believe it's genuine. اليوم سوق السبايا، اليوم سوق وما ملكت ايمانكم، اليوم التوزيع باذن الله عز وجل كلنا نصيب. والله يا رجل انا ادور ان شاء الله يعني واحد يهدي لي واحده. يا ولد زيديتي وين يا ولد؟ اللي يريد يبيع انا اشتري يا اخوه. كم؟ اللي يريد يبيع سبيته انا اشتري، واللي يريد يهديني برضه. ايش قد ايش قد تشتريها؟ والله من يبيع؟ انا ابيع. ليش؟ انا ابيع. ليش؟ ثلاث ورقات. المسدس. ثلاث ورقات. تختلف، اذا عيونها زرق تختلف. نقلبها نقلبها. نقو يعني نقو نقو. اعطيه ياخذ اثنين يصير. فاروق ماري. ايوه فاروق ماري. يزيدية سبية تقدر عليها.